Assalamualaikum. Suuk töbenin töründegi, may töbenin belindegi, kuan sazın jerindegi, akındar men batırlar elindegi, anırakaydın arjağı, ahtasının berjağı, kozu basın, janjağı, Jambıl ауданы Ұзынағаш ауылы, Батыр мейрамханасында арнайы атам мен апамның туған күні, әулеттің қуанышы, шаңырақтың қуанышы деп келіп отырған құрметті кеш қонақтары, қош келдіңіздер. Жарқын жүзбен қуанышпен келесін, құтты болсын, 60 жастай бересін. Өзіңізді бір құдайым демесін, бәйтерексі жапырағы жайқалған, барша жұртқа жақсылығы байқалған. Есен болсын ұрпағыңыз көрінген, ән қалықтап күй төгілсін төріңнен. Бақ орнасын әрдайым басыңызға, жас қозысын аты апа жасыңызға. Есен болсын ұрпағыңыз көрінген, ән қалықтап күй төгілсін төріңнен. Ал ата апа, туған күндеріңіз тағы да құтты болсын. Бұйырса 60-тан аттап, 70-тен жүгіріп, 80-нен секіріп, 90-ға тоқтамай 100-ге жетіңіздер. Бұл немере бірнеше өнер байқауында не то что бірінші орын, гран-при жеңімпазы. Қол соғып жүрмей тұрып қойыңыздар, жеңімпазы. Міне, гран-при иегері. Ай, бәрекелді. Молодец міне. Екі бұл ортақ немере ғой. Бәкісі екі жақтан төрт ата апасы аузына тыға берген. Өнерің өрлей берсін. Осы атаң мен апаларың мақтаныш болып жүре бер.